itariki ya 2016 ubwo navuganye na nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu yitavye Imana kandi hari igihugu nyene ibibazo byanje nari bagije kuko abantu nabendeye ko barondera ahantu bogira kontwa ariko usanga ndafise limitation kubera iparasere nari mfise zarashoboye kugira ngo zinyagwe. Ndashaka amenyesha kuba umukuru w'igihugu hajya gukorera kuri ntare hajya kubatse yatangiya iziyatangiza amazi gaburira muri presidence hajya hari waje ariyo wine gushika n'ubu naragiye kuruzenye muri jejwe mu n'usindaronka sinarose muzibukiro narimindaro ndacaraza hama muri quartier industriel ariho hantu y'ifite n'uzenya verseni ari n'uzenya aho bagira n'uzenya by'amayindustrie naho ikibazo yari gituye umukuru w'igihugu yarahora yari yamukunye turi ngaha yari yatanze intumbero ingene byogenda ngego kinsubiza n'ubu ndafise audio n'izi nyene zikoze ngaha noshikiriza service mukorana nta muyobozi wumviriza yari yatanze intumbero umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza hama mugabo ntaco yigeze bakora ababijejwe muri ministeri ya Obuha. Rero abantu bashaka bafishishe kibanza bakimpaye iyo koperative hama baronko bazagira gute barashobora kugira ngo bagire kuzenya stage yo gushiramo ibyo badana iyo kuzenya yofe kugira ngo isho guteza imbere igihugu n'abenegihugu. Rero nshaka kubabwira yuko twebwe naho turi abakozi b'Imana twitaye iterambere ry'igihugu. Nicyo gituma twagize iyo koperative kugira ngo dushobore kugira natwe uruhara mu iterambere ry'igihugu. Rero icyo nicyo nashaka kugira ngo ndabashikirize nyakubahwa umukuru w'igihugu nyakubahwa excellence kugira ngo ushobore kubwira bansubize iyo tongo ayo matongo yanje kugira ngo yashobore gushafashisha bene igihugu kugira ngo twiteze imbere nuko Imana yahezagiye. Wa mugwi uraba amatati y'amatongo twasanze na leta burya mu bantu banyazwe nayo irimwe mu banyazwe mugumenga leta yo ntikwiye kuja muri irya komisiyo très bien ariko twaragize abatohoza dusanga ikibanza rutari tuzi ko ari ca leta usanga ca leta y'ikiriri. Hanyuma rero duca tubona yuko ikirimbo umukuru w'igihugu yobamwo coba hagikiriri muramaze kubera twarubatse aho tugira amanama akomeye no kuvuga n'ikirimba turiko turacagura kugira ngo kibi kirimba koko umuntu avuga ati yagiye mu gihugu. Rero tumaze kubona yuko ikiriri hakwiye nico gituma twaciye tuvuga yuko tugabanya hariya kwa ntare tukagira igice kiya gitoyi cyo munsi kuva kuri rujya ruzi kumanuka hariya hepfo nyene hagera aho bari bavuze bariko barahagira neza herekana haruguru y'ibarabara tugaca dukurako nk'imetero zitarenga 50 kugira duce tubaka izindi nyubako z'ibindi bisata by'igihugu bikorera mu biro by'umukuru w'igihugu byari bisanzwe biri detaché mugabo bitegereza gukorera hagufi y'ibiro by'umukuru w'igihugu. Gutyo hari hagiye haruguru y'ibarabara hari vyubatse naho hazoba harimwo mu gukingira hajya kwa ntare. Rero abantu bavuye muri ivyo bibanza hariho ikibanza hariya hejuru nyene gishingano naco arico cari kigenewe twari kubakamwo ikirimba cy'umukuru w'igihugu. Abo bantu rero tuzoca tubaha ayo matongo tubagurize bace baja kuba hejuru. Twibaza yuko ico gihe abazaba bakeneye ntuzeye umuzibukiro kuko burya ntihagire umuntu azovuga ngo ntihukugura amatongo yose y'igihugu Uburundi bwose amatongo na y'igihugu mugi igihugu gitegerezwa kubeshaho abene igihugu bakagira aho baba nabo n'ingene bashaka gutera imbere. Nuvuga yuko igihugu gikeneye ahantu nico gitubakubwira bati numuzibukiye no kuzibukira kuko leta nayo igihugu cyose kirakeneye na urimwo kuko nawe urimwo. Rero niba butaronka umuzibukiro mugabo hari igihe wosanga hajya barawuriyega kuko hari habarose imizibukiro hajya hepfo. Ivyo ndabivuga kuko twarabibonye ingene abantu bibwa twabibonye kuri rirya barabara turiko turaca kuko murabona iminsi yose twamatu twiyumvira akazoza. Hariho igihe uno munsi woza ubona nk'ikiraro cyo kigikoma cabomotse duteza kuronka irindi barabara ducamwo
hajya mubona hariya kwa Muswahili turiko turagira rijya barabara. Ico gihe twasanze hari abantu barose umuzibukira atari tongo bahafise. Iyumvire tani birometero na bitatu byo kwibarabara twari tumaze kwibwa imiliyoni 600. Twarayagaruje yaragarutse. Muga murumva abantu sinza abantu twita indongozi. Abashikiranganje je ngo beza ndabasaba bamukurikirana ibisata byanyu. Kuko ndazi ko atari mwe bw'abashikiranganje. Ni ibisata byanyu. Basigaye umenga nibirara. Nico yitura kandi ndababwira yuko uwo mwaka utagura izo ngeso zose zidahebwe. Ntibaze bandondereje inkware zisezerana mu masesa. Rero nico gituma naho tuzoraba yuko batoba amahera yawe yarasohotse agaca ku rundi ruhande kuko hepfo y'ibarabara mwenga hanini bari baramaze gutanga imizibukiro. Rero abantu bari bafise amatongo bumve yuko ubu tugira tubagirire aho tugarukiriza hanyuma nabo bashobore gukora imigambi yabo ibijanye n'umutekano kwa hajya ku kirimba kwa Ntare tuzomenya ingene tuwukora neza ku buryo babaho kandi n'umutekano waho ubahirijwe. Bisigura yuko bazoba ari bake rero bazoba basigaye barondera umuzibukiro. Radio Tere